Экономикӕйы хӕрзхъӕд рӕзтӕн Цӕгат Ирыстоны снысан кодтой сӕрмагонд штаб. Республикӕйы цӕрджыты ӕмӕ амалхъом адӕймӕгты социалон ӕххуысӕн аразынц ӕмбӕлгӕ мадзӕлттӕ. Амалхъомадӕн фӕрогдӕр кӕндзысты хъалонтӕ фидыны фӕтк. Транспортон хъалоны 5% льготӕты хуызы снысан кодтой хъӕууон хӕдзарады куыст чи кӕны, уыдонӕн. Уыимӕ ма суӕгъд кӕндзысты зӕххы ӕмӕ организациты исбонады хъалонтӕй. Бынӕттон хиуынаффӕйады оргӕнтӕн бабар кодтой зӕххы хъалонӕн льготӕтӕ сфидар кӕнын. Хаццон исыны хъуыддагмӕ дӕр ӕркӕсдзысты. Во-первых, хотел бы, конечно же, всех попросить, руководителей и владельцев тех точек, которые сегодня закрыты, чтобы они навстречу пошли, конечно, своим арендаторам, чтобы точки общественного питания, другие предприятия позаботились о своих сотрудниках. Я понимаю, это сейчас тяжело, но каждый из вас заинтересован в том, чтобы сохранить тех сотрудников, которых вы воспитали, чтобы они сегодня не голодали. Поэтому просьба ко всем поддержать своих сотрудников, которые сейчас находятся на самоизоляции и исполняют карантинные мероприятия.